bir bir sırım var. Hey Medoş, tokumun özgür. Beri gel ey. Ey beri gel deyin, beri gel. Oo, kazır men senin közüne bar koy, kök şıbını nemeledim. Kayda jürsün ha? Ey kayda jürsün deyin. Beri gel deyin. Mam, tura jürsün deyin. Kök şıbını nemeledim. Beri gel deyin. Mam, rası. Beri gel deyin. Dur, janışın. Oy, kolum dağırttın koy, kolum dağırttın. Bolt koş, koy tıkımın özgür ay. Yeldin bari şulatıp kayda jürsün ha? Akel anı tayağımda. Beri akel. Kayda jürsün deyin. Mama. Кеше анау Жұмабектің қуанышын тойлап, сонымен кешіп қалдым. Жұмабек. Қуаныш. Мәдібек. Жүрегімді ауыртып қойшы, айналайын. Аузым немене сасып кеткен. Түсінем, қуаныш деген жақсы. Ләйім, қуаныш бола берсін. Бірақ мынау әрбір қуанышқа не? Ішімдік ішу керек пе? Үйге қонбау керек пе? Әй, тұқымың өзгер болды. Жарайды. Сен менің ақ шашымды сыйламайды екенсің. Анам деп мені сыйламайды екенсің. Анау шырылдаған, таң атпастан жүгірген балқияны неге ойламайсың, а? Шыр-шыр етіп сен іздеп жүр. Бүкіл ауылдан. А? Жарайды, онда сыйламайды екенсің. Бірақ артыңда өсіп келе жатқан ұлыңа сен қандай үлгі бересің, ә? Болды. Әй, мен сені адам болады. Мініп балам перім ашты деп мақтанудың орнында қартайған шағымда сен менің жүрегімді қырық жамау қылып бітірдің ғой, ей! Болды. Мәдібек, Мәдібек, Мәдібек. Осы ішімділіктің арқасында қанша отбасы қират, шаңырақтары, ойран болды. Әй, сен ана ұмыттың ба балқияның ісін, а? Мынау мен үлкен басымды кішірейтіп, сенің әйеліңнің алдында тізерлеп отырып, айналайын байқия. Үйіңе қайтшы, отбасыңды ойлашы, бала шағаңды ойлашы, жарайды деп, әрең үйге қайтарғаным сен неге құрғыр? Құмың өскір неге ұмытып кеткенсің, ә? Болды, кешірші, болды, ішпеймін, амау, болды, өде берім, болды, ең ішпеймін, кешірші. Жаным ау, балам ау, фу. Әй, бар бұл аузыңды шайып, дұрыстап жуын, қаз ана бала шағын келеді, бар. Болды, болды, жадам бұл қазда. Уф.